D'ayèr, tout lé zafèr ke nou progrès dedan, lé fé dan sèt optik-la. Limaz. Regard limaz. Kan lé arivé laba, a lot bout de la planèt, tout la bann i koné. Na in imaz. Èske sé vré, èske sé pa vré, ou koné pa. Mé sé in imaz. Donk, nou fi anou bokou a limaz. Nou fi anou bokou a laparans. Tout sak i di anou, nou gob. É de pli an pli, dan tout sé zimaz-la, néna in afèr, banna i fé pasé. Sé in mésaz i fé pas aou, i di aou in afèr, mé lé pa vré. É ou komans kroir, é ou komans avoir in opinion sur la sitiasion. É ou néna in pé lé dakor, in pé lé pa dakor. An fèt, nou donn anou in avi sur ce que l'a été dit. É touzour, limaz-la va tronp aou. Ke ou yèm ou pa, sé konmsa. Limaz i tronp anou. Nou viv dan in monn d'imaz. É limaz i manti avèk nou. Parske i fé voir aou sak ou vé voir. Sak ou la bezoin voir. I kontrol aou. I di aou koman ou devré konport aou, ki ou devré èt. Sé limaz ki fé sa. Nou lé sibzigé par limaz. Parske si ou voi la réalité la, la réalité i pé pa tronp aou. An fas de ou, kan lé zafèr lé réèl, lé zis la an fas de ou, bin, na poin rien i tronp aou. Ou lé pa anbarké avèk lé zistoir ke lé antrin rakont aou. Sé pou sa ke néna in bonpé d'moun la konpri, bin, la fèrm la télé. Zot na rézon. Parske la télé, an fèt, i di aou kosa ou fo ou konsom, kosa ou manz, kosa ou boi, é sa, kisa i di aou sa, fé sa, ébin, sé bann boug-la néna plin larzan, i vé ankor plis larzan. Donk, i di aou kosa ou doi konsomé. É kom nou yèm limaz de sak nou yèmré èt, alor i ésplik aou koman ou sra bien avèk tousa. Ou nora plin plézir, vien ashté si, vien ashté sa, ou nora touzour plin plézir. É le plézir, i donn aou in pé de konfor, in pé de stabilité, parske ou néna lé zafèr, é ou di, ah bin la, moin lé an sékirité parske mi san amoin bien. Mé ou voi, tousa la, sé de lilizion. Parske la vi, sé pa in afèr ou pé projèt in moun dedan. La vi, sé in afèr ke ou lé, ou viv lé zafèr. Mé si ou viv pa sa, bin, ou lé dan lilizion. Ou rèv d'in afèr ke i devré y avoir, ou rod partou la. Sé sa ke lé fine mont aou. Ou rod sak ou la vi, la fé miroit aou in vi manifik, bin, ou rod sa. Donk, ou vé konsom lé zafèr, ou vé gingn lé zafèr, le dernié ti kri téléfone la, ou vé sa ou la. Parske sa, on diré kan ou néna sa la, bin, ou lé in not moun. Ou lé pi ignoran, ou lé pi lésé de koté. Demoun i apèl aou. Ou konpran ? Mé tousa la, nou la tann bèrn anou avèk sa. Mi di pa ou, i fo pi avoir téléfone. Mi di aou, regard bien kosa moin lé antrin di aou. Sé limaz ke nou néna de tout sé shoz la ki donn anou linprésion ke nou doi avoir sa. É an fèt, kan nou néna sa, bin, nou rann anou kont ke nou la rien gagné, an fèt. Nou la gagné in ti pé plis de konfor, de bien-être, parske ou la pi bezoin alé déplasé pou koz avèk in moun. Mé kan ou néna sa, ou asiz aou sur in afèr ou fé konfians. É tousa la, sé in lèr, na poin la réalité dedan. Ou lé pa antrin èt an kontak dirèk. Ou néna in limaz de ou la, ou projèt se limaz atravèr out téléfone, é lot laba i fé parèy, é dé zimaz i koz ansanm. Na pi de réalité. Bientô, nou konétra mèm pi kosa i vé dir kozé ansanm gratuitman. Tout la bann i koz atravèr limaz ke zot i donn azot. É shakinn néna in ti avatar. I fé mont ali konm si li lété sa, koi. É i donn aou de la fièrté. Di, moi, j'ai 10 000 amis sur mon Facebook. Mé an fèt, ou na poin rien. Tout sa, sé dé zilizion, dé zimaz, dé shoz ki égzis pa, tout sa. Sé konm limaz ke ou donn aou pou égzisté, sétadir laparans, limaz de soi. Sé parèy. Lé parèy. In imaz i égzis pa. É poukoi nou fé sé zimaz-la dan nout tèt ? Poukoi nou donn anou in imaz de nou mèm ? Èske nou la bezoin de sa vréman ? Oubien sé otomatik, i vien konmsa é nou pé pa fé otroman ? Parske si ou viv konmsa, bin, ou va pa konprann kosa i lé la réalité. Ou va toultan viv dan lilizion. Ou sora pa kosa i vé dir lé zafèr vré, vré, vré mèm. Parske tout lé zafèr i lèr aou, i rakont aou dé zistoir, lé zistoir de sak i devré èt, mé lé pa la. Sa devré èt la, mé lé pa la. Ou néna sèlman le konsèp, limaz de sak ou doi voir, é sa lé projeté dovan ou, é i di aou, kour dèrièr sa. Donk, na in moun i vien, i miroit aou sat ou yèmré avoir, ou lé kontan, ou aksèp ali konm si lété vré, mé an fèt, a la fin, ou la poin rien. Parske sé sèlman out dézir ke ou la trapé. Nou shèrsh dan lot laba, dan limaz ke néna laba, in afèr i konkord avèk nout limaz. Donk nou rankont pa nou. Si na poin limaz, sétadir si na poin se pèrsonaz ki fé montr ali atravèr son aparans, tout sak li pans li lé, sa renomé, tu sais, la gloir ke li néna, li fé mont aou sa. Si na poin sa, si na poin sèt imaz, mé si na zis odela de limaz, néna sat lé vré. É si navé zis sa, koi i arivré a limaz ? Sa disparétré, non ? On n'aurait plus l'image pour se faire valoir. Parske limaz, avèk limaz, ou fé valoir aou. Ou di demoun, regard amoin, moin lé inportan. Rèspèk amoin. Parske otroman, si ou rèspèk pa moin, mi donn pa ou sat ou la bezoin. Parske kan in moun li fini arogan la, kan li néna dé zafèr pou kontrol lot la, bin, li devien arogan. Di aou, sé mon zanployé, é mi fé sat mi vé avèk ou. Mi donn aou in ti logmantasion si ou lé zanti, mé si ou lé pa zanti, bin, mi anlèv aou dé troi zafèr. Donk, la vi, sé konmsa, sé in afèr de rékonpans ou pinision. É tout la bann i rod la rékonpans, biensir. Donk, atravèr out limaz, ou kontrol demoun. Limaz i kontrol demoun. La télévizion i kontrol demoun. Parske i di aou sat ou vé antann, mé pa sat néna pou antann. Donk, nou viv dan in monn avèk la konfizion total. Nou koné mèm pa si lé vré ou lé pa vré. Alor, koman savoir si lé vré ou lé pa vré ? Koman savoir si sé égzak ou pa égzak ? Déza, moin, mi diré aou, arèt kroir ke sat néna a lékstérièr de out po, sétadir dan tout sé zistoir-la, le télé, le téléfone, tousa, arèt de kroir ke tout sat i rakont aou lé vré. Dout. Komans poz aou késtion. Alé pa kroir lé vré toultan. Ou voi in afèr, ou lé sibzigé, ou di, mé kisa la fé sa ? Ou di, sa sé in zéni. Na poin zéni, na poin kouyon, néna rienk sat ou lé. É sat ou lé, sa sé de lintélizans. Fi aou, aou mèm, parske ou pé pa tronp aou. Ou pé pa tronp aou si ou rogard aou sinsèrman, si ou lé la, prézan avèk sat néna. Ou pé pa tronp aou. Mé ou pé tronp aou si in moun i rakont aou in istoir é ou kroi. Donk, moin, mi di, pétèt na poin pèrsone su la tèr pou rodé, pou ni donn anou in pé d'léspoir. Parske si nou atann su in moun, nou sra désu. É la touzour été konmsa. A la fin, nou lé désu. Tout la bann i di, je t'aime, je t'aime, je t'aime. O bout d'in moman, si néna in afèr i va pa, na pi pèrsone i èm. Parske la mayé. Parske la pa donn aou sat ou voulé. Parske in afèr lété pa sinsèr. Nou la dékouvèr lété pa sinsèr. Donk, bèzman la pété. Néna pi de lantant. Ou voi limaz la, limaz ke nou donn anou pou égzisté la, sé in aparans, é avèk laparans, nou kré tout lé problèm de la planèt Tèr. La gèr, la mézantant, la divizion, parske nou lé pi la, nou lé pi vré, nou lé pa sat nou lé, nou lé sat demoun i vé voir. É apré, si ou lé pa sat demoun i voi, bin, na pi demoun lé kontan. Tout la bann i vé toultan ou rès parèy. Ou rès bien dosil. Ou rès o gou de sat banna i atann. Sé sa ke limaz i fé. Nou fé voir anou atravèr in imaz. É la plipar d'ant nou, nou lé konmsa. Nou viv atravèr limaz. É limaz, sé sak la pansé i propoz. La pansé, sé limaz, le konsèp, la vizion ke néna de la shoz. Nou la rogard in afèr, nou la mémorizé, é kan nou rogard sak nou la mémorizé, sé limaz ke nou néna de la réalité. Sé sa nout pansé. Nout pansé i fé rienk sa mèm. Nou viv yèr, yèr lété bien, nou la mémorizé, épi mintnan nou lé dan le prézan, nou voi tout la lasitid ke nou viv, bin nou èmré rèstitié sak nou la véki yèr. É sak nou la véki yèr, lé pa la. Yèr lé mor. Mé sak ou lé la, la, sé limaz de sak ou la véki yèr. É limaz lé pa vré. Limaz sé in mansonz. La touzour été in mansonz. In imaz sé pa vré. Si ou néna la foto d'in afèr ou i èm, par égzanp, d'in arb, d'in flèr, in, la foto, bin, sé limaz. Mé pou santir lé zafèr, i fo ou sava dirèkteman avèk la flèr, an fas de la flèr, ou san lé zafèr. É la, ou lé an réalité avèk lé zafèr. Mé in imaz lé zamé vré. Sé in afèr ke nou lé friyan, parske nou i èm bien bèrn anou, pou rékonfort anou, ke sak nou voi, ébin, i rékonfort anou. Parske si tu vois la réalité, la réalité la, lé kru. Apré, pèrsone i vé voir la réalité, parske la réalité i déranz aou. Ou vé viv avèk in santiman i rékonfort aou. É ou shèrsh toultan in santiman pou rékonfort aou. É le santiman ki pé donn aou sa, sé in afèr lé pa vré. Sé in afèr ke ou vé rékonfort aou avèk. Parske avèk la vérité, ou rékonfort pa ou. Avèk la réalité, ou rékonfort pa ou, parske sé lé zafèr lé la. É kan ou la aksèpté lé zafèr lé la, bin, ou lé lib osi de lilizion. Sé sa moin antrin dir aou. Sé ke nou pas tout nout tan a trouvé koman fèr pou regard la vi a la manièr nou yèm. Nou vé pa la vi ke néna. Nou vé sèlman la vi ke nou yèm. É sa tou néna, kan ou yèm lé zafèr, bin, ou néna zis lilizion. Parske ou la produi an fas de ou, out lidéal, out dézir, out lanvi. É sé apré sa mèm ke ou kour toultan. É kan ou ariv dési, ou regard, waouh, na pi rien. Ou lé linsatisfaksion total, la désèpsion total. É ou lé zamé satisfé. É ou lé toultan antrin kourir pou rod dé zafèr. É la, mi di aou, kour pi. Arèt shèrshé shé ki ke se soi dayèr, avèk koi ke se soi, in rékonfor pou ou. Alé rod la réalité. Alé pa rod sa avèk kèlkeshoz ou shé kèlkin. Alé rod sa andan ou. Parske ladan la, ou manti pa ou. Kan ou voi lé shoz pou ou mèm, ou pé pa manti aou. Parske ou sra konplètman mal. Mé kan ou regard déor, ou voi plin zafèr, i atiz aou, i miroit aou in promès ke ou vé, bin, ou lé berné. Donk rès andan la. Sé la, la réalité i trouv la, avèk sak ou lé, mé pa sak ou yèmré èt. Sak ou yèmré èt i égzis pa. Ou va èt désu de kroir ke ou lé sa, parske ou lé pa sa. Ou lé ot shoz. É sak ou lé, si ou aprann kisa ou lé, si ou la vi kisa ou lé, bin, ou va balans tout lé zilizion d'in revèr de min. Nora pi. Parske, oua, kan ou la konpri ke tout sa ou fé lé pa vré, ébin, tout de suit, néna in gran intélizans ki révèy, ou shanj, ou transform, ou voi la vi otroman, ou voi pi la vi avèk out zistoir. Lé zistoir ou rakont aou, lé zistoir banna i rakont aou. Ou voi pi la vi konmsa. Ou voi la vi konm li lé. É sak ou lé a se moman-la, bin, ou lé pa in imaz, ou sé rien ditou. Ou sé la réalité ke néna. É la réalité, sé ke nou lé rien. Na poin rien. É sa, sé tou. Sé tout sa ou lé, rien. É kan ou apèrsoi ke ou lé sa la, é ke ou la pi bezoin d'èt in afèr pou rékonfort aou, pou dir ke moin lé pa rien, kan ou la pi bezoin de fèr sa, bin, kèl soulajman, mon frèr. La out tèt, pff, i réspir. Ou lé lib. Ou lé lib d'èt sa ou lé.